Sarpo Hanso kenam kelang kachari atum pen pherangke amei kangnipon. Jangmipo niphai 11 arni adap apor malom pen Longle Hanso kangton asai hem along Inglongpo Hanso kenam kelang kachari atum pen pherangke amei kangnipon. Pherangke amei kangnipon nangkok alamthe lake KAAC pen tipi chalan chipiponsi revenue long nangji lapen rat aphan vaidak alamthe kethanponji aphansi Joysing Kramsa lapen Jameson Teron atum pherangke amei kethapon nangkoklo pusi pachinipon. Tangte angton alamthe kachiniji aphan le langpon iklonang. Hanso non ta jo LP hum 35 damtanglo, pan a-revenue ne bangsi longronglo. Lasi neli ke la ilitum Singhason EM, Agriculture EM lapen ke la Karbi Anglong CEM lapen ke MP sir Horen Sing Bey alanglitum supati supanawa ladak transportation kedo hala truck isi hedi truck parking, truck parking aphan nangkokji, laso appeal ta nangji, lasi laso pi nangji lapen ke laso a-license abangke Nagaland pen papi longledet nangji. Labangke Karbi Anglong pen vek nangji. Mane Karbi Anglong non Jirikindeng, West Karbi Anglong, Longnit, Hidipi, ba Dillai, ta hedi, laso abang amen palodet nangji. Mane license ma Karbi Anglong abang. Revenue Council pensi long nangpo. Revenue abangke Council so longvek nangji lapen ke amen ta Karbi Anglong pen dovek nangji. Diphu Karbi Anglong pen dovek nangji. Lasi non ke jo Nagaland pu klang dam ta. Ama elekha chelang ta chelang ta. Lasi labangke pining ningkan si abangke suli lo, suli lo. Manja pen Joysing Sena report, Public News 24/7, Karbi Anglong.